Jahe memiliki kandungan zat fitokimia, berfungsi sebagai analgenesik, anti peradangan, antibakteri, vitamin B5, vitamin B6, saugol, cineol, farnesene dan rendah kalori. Berikut ini manfaat jahe. 1. Meredakan rasa sakit saat menstruasi. Disarankan agar minum jahe bagi para wanita yang mengalami timbulnya rasa sakit di perut dan punggung saat menstruasi. Hal ini secara ampuh mampu menanggulangi gangguan tersebut. Konsumsi jahe mampu untuk mengurangi rasa sakit seefektif obat asam mefenamat dan ibuprofen. Jahe tampaknya efektif untuk meredakan rasa sakit akibat nyeri haid ketika dikonsumsi di awal masa menstruasi. 2. Sebagai obat batuk alami. Munculnya batuk akibat bakteri yang menyerang di bagian tenggorokan, utamanya ketika mengalami batuk, maka akan memunculkan gejala berupa gatal pada tenggorokan. Minum air jahe hangat bisa membantu untuk menghilangkan rasa gatal di tenggorokan. Ingat, minum air jahe selagi masih hangat sehingga memperoleh khasiat yang maksimal. Mengonsumsi air jahe juga bermanfaat untuk melegakan tenggorokan dan juga pernafasan. 3. Mengatasi gangguan pernapasan. Di dalam jahe terkandung zat-zat antioksidan yang berkhasiat untuk mengobati masalah di pernafasan, contohnya flu, batuk, asma dan termasuk demam yang muncul bersamaan dengan penyakit tersebut. Manfaat kandungan yang di dalam jahe berfungsi untuk memaksimalkan proses detoksifikasi paru-paru.